Ассаламу Ӏалайкум, массаьрга салам-маршалла ду шуьга. Тхо дона тахана база отдыха Хьалкилой бохуш метте даьхкина Ӏаламартан тӀера. 61 километр герга меттиг хир ю. Иштта расстояние ю оцу юкъехь. Эцу хил дехьа ерг Шаьрой Аргун. Хил хи Шаьрой Аргун ма ду? Шаьрой Аргун ду. Эцу тӀай тӀехь нийса табличка ю. Цигара хьала Сурх 3 километр аьлла, юха цигара кхин а дӀа 8 километр, кхин цхьа юрт ю, хӀинца суна и ца хаьа цигара. ЧӀогӀа хаза меттиг ю дона, дац? Да, мула, вай кхана дика дӀасадовла хьовсур ду. ХӀинца цӀечунна тхайна хӀункхал кечам беш ву, яра Рамзан ву. ХӀара шашлык. Олуш долуш, тхан цӀе хьаллетта йолуш ю. Иштта, боху дӀабоьдуш. Ӏуьйранна сатосуш чӀогӀа хаза хӀокхузахь дац. Малх хьалакхетта, хӀокху лам тӀера. Дела. ХӀун дуьйцу вай эцу чу буьсур дац, хӀара хьалдовла хьовсур ду вай. Аса вай цхьа бобу, поле тӀе стикиш еш хилла меттиг дац, цига лам тӀе хьалдовла ду вай, цигахь дика ву гури. Да. Ибрахим, слева свет йогӀу цу чохь хьалто. ЙогӀу эцу лагӀа, Ибрахим. Шаьш фонарик я, аьлла дицделла хьуна. ХӀара бардик вуьту, дика яхкур ю. Вайгахь хӀу йон ю, хӀа. Тахана хӀара йиъшан тур яхка яхкур. Ну, дин. Вай, Ибрахим, цхьа жимо урс да, я Раббана, хӀара доккха урс хилча, цхьа чӀогӀа ирхи ду моьттара хӀара. ХӀара чӀогӀа эхь ду хӀокхо. Слева, Ибрахим, слева. ЛагӀахь, лагӀахь, иштта цхьа негӀар а, о. Дела, дина, о, хаза долу меттиг йогӀу. ХӀинца жо дика ала ю, хӀинца честно я, Шаьрой побеспокоиться бича. ХӀинца ас телефон тӀера азан хьаллатдолий? Ас хьуна шакалаш, и кхайкхина ма ваьллинехь шакалаш тӀе вара. Да? ХӀара цхьа кегийна еш ю, хӀара цхьа йила-йила. Ши дакъа дичан тоьар ду хьуна. Цхьа йила еза. Да, Аллах тара, ши дакъа дичан тоьар. ЧӀор ца да. Вообще кегий хуьлу кхо. Ши дакъа дичан. Бисмилла. Иван, вел, валла, валла. БӀаьрга хи долчу. Ая хӀара дукха дош, хӀара урс ду. Валла, са йотӀан дай. Иван, хӀара кхуза, хӀокху меттехь, хӀокху юй муха ю? Са пресс кӀетӀа лаьтташ яра. Августехь белхаш саца ма саций цига. Ой, хӀуй, чайий, хьокхуш долу кӀайий, шайга дӀаеш. ТӀаккха хӀокху Хьасана гергара волуш ву, цуьнан цӀархо, хӀокхунна Тугаш Хьасаний, Докка боху ши шича. И шиъ пресс лоьхуш Мартан тӀе гӀо. Карийча а цхьа а ца вогӀуш, эцу кӀетӀа лаьцна сан пресс ю, со уьйтӀахь хиъара хьан, со цхьаъ деш вара. Хьан уьйтӀа веана иштта кхуза хьалакхилла, тикиша вогӀур вара. Хьо хилла вац хьалха, вац? А, вац, жизнехь хилла вац. Йо, во, чӀогӀа интерес кхийтара суна кхуза, вай, муха, хӀун ду, лаьмнаш дон. Дера, во, хӀунда ца вогӀура, цунах чӀогӀа самукъадаьлла хера. А махана уьш, махана хьаэла хьуна, э? Эла, маха дика мах бу, вай цӀа 10-12 рублей кицалло, кхузахь 20 рублей локха. Эла. Давай, давай, со дӀавогӀу, аьлла. Самукъа цундела даьлла, я? Сан гӀо оцу. Сайчул чӀогӀа самукъа хера даьлла, кху цунда аьлча кхана. Дуьш ма ду, йо, йо, дуьш бу оцу, де, де. Я, и бен, хӀинца хӀокхуш вай чу диссар меттиг, иштта хьалаваьлча, оцу хил дехьа ма ваьлла, оцу 3 километр хил дехьа волуш, хи чу воле, тӀай ду. Доккха тӀай ду цигахь, яккхий машинаш ю. 3 километр хьала волу кхо, иштта хьала волу. Цигахь сурх, оцу последний цӀера чу Ӏаш ду кхо. Дела, да, цигара кхин а хьаладахана кхо, оцу лам тӀе, оцу зилсто чисто чу, и цуьнан хӀума яц, хьала хуьлуш, и дукха хьалаьцча пхенаш лозуш ду со. Дела лаздаьллера. Важа шиъ вола расслабиться де, о, расслабиться буду, хьалавоьдуш. Хьо чу хьаьжча, иштта обрыв ю, инзаре чу. ТӀаккха жимма лаахь, кхана цига хьалам гӀуттур ду вай, кегий машинаш, цига яхам йол, ну, хьуьй дехьа а ца долуш, жимма сурах хьаладовла мегар ду. Ю, цо соьга хӀун боху, а, тохкаш еш валийнарг вац. Жизнехь первый раз тохка яьккхина шаьш боху, и пресс хьал. Иза шаьш цӀа догӀучу хенахь кабини чу ца хилира бара, подножки тӀе а гӀоьттина, да? Чу ца хууш ша. Ца хууш, да, чу кхозо. Чу кхозо, кийча дуй. Ца веа бара шай. 220 тюков кӀиъ лилла, кузов яьххина ву церан. Четвёртый чунна тӀехь чу хоьхку цо оцу лампа тӀе, я Раббана, дӀавала, уьш вообще безбашенный нах бу. Церан. Кольцами а отали? Жин тому эцча, дика ву. Кольцами, кольцами. Том кольцаш дац? ХӀинца а ца, цу тӀе, цу, цу бушчу укху. Мясо ду ана юван. Да, ужин ари, ду ари юван, барби ду яхаш. И цхьа ду ван цӀа, дӀакхаьлча. Кхаьлча, ба? А, муха, муха. Рама, барбекю ятта, и Хьасан иза тӀе валахь, царна тӀе юьлура. Бах, тӀе вон бу. Ну, хӀара Ибрахим мац. А. Вона я лецин са, кхалхан. Мац ма вел хьа вона я. О. Дела, буьйса тӀе йогӀу, оцу лампа тӀехь чӀогӀа дегаза ду. Хьуна юххехь, хьуна ца хаьа, хьуна шайга вов еш, хьуна цхьаъ лела, хьуна юххе. Ала, черчи хир ю, хьуна? Дела, да, да, юххе шиъ а, и зил лаьцна тӀехь кхиъна сеццера 14 тӀехь, хьуна юххе. Ю иштта обрив яц, ю лелаш, хӀора, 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 хӀора. Юха чано бен гӀаттий ма яц, бага йоккха бага гӀаттий, ца хуьлу адамо муха до зива. А, а. Ара яц боху. Ага, яцаш хьабе. Дичч дуй? Цхьаъ аьлла яц ваха. Цхьаъ. Дичч дац, уьш цига лакха а Ӏийна бу и бен, шолгӀа балло. Я суьйчуьра Хьасан вац, йиша, иша байъан дац, ваьсаш вуьтталац, ракеташ диъ бери, диъ ду я пхи бери, уьш чохь долуш. Хьалкхийна. А, кхин хьалаваьлча ас лам тӀехь. А, кху волчу уьш Ӏийна шайн дӀадийна долу хьечаш дац, и уьш кегдина, тӀе хьала а йолуш, и охьа а хьо, и генаш кегдеш, и хьечаш, и ша йолу хӀума юкъаш, иштта пальмаш санна кегийна цара мел долу. ХӀинца и цхьа накъост ву, цхьа таро йолуш, и ву, и некъаш дохкуш, оцу цигахь дегӀош кӀайдина цо, муьлхха бовш еш, оцу лам цо хьалабийра, некъаш шордина боху цара, цу шо чӀогӀа дика кхайгӀайтина. Иштта болх беш ву и цхьа жима стаг ву цигахь. Кхуза юьртара ву кхин цхьа, ву юьртара? Ша хьан кхузахь Ӏийна ду цо дай. ГӀалахь оцу цхьа кхойкху вай цо ду. Да, дукха барбекю еттан, и жижиг деттан. Иштта дан, бӀаьрг хиш дӀа а туьйсуш. Во, весара. Багара Ӏа йо. Шелам ца ло, со? Ца ло, шийла яц багара Ӏа яла. Ну, кхано важа буьйса дикка йогӀу. ХӀа. Йис ю кхузахь иза, сразу йис ю. Сейчас пакет бари ваза. Кху дела ваза, хирам бу баца. Куш хьа. Куш хьа. Гача ду. Вай мусоран. Вай хир гали ду. И дечка. Оцу охьа доьхкина. Ага, тут кто-то и бухча. Щас, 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 организуем. Щас всё будет, а? Да. Уксус и первый бухча. А, или? Ну и всё, да, буьйса ю. Бел, да, ю. Вайгахь жижиг ду. Вай дакъа мел ду. Да. Рома, Делас, дум мича боху, Рома? Важа бежан жижиг, иза дац, ас иза дум беттан гойтур ду шуна. Дум до, сом хир бац теша? Ца хаьа. Просто. Кхана вай, дика Ӏайда Ӏадеш дац вай. ХӀара хьаваллалц. Ахун тан тӀуг ца, прессан ца хилла та ма бу. Со шег дӀайича. Ӏуьйран дӀавоху, яьлла, даа беза собар дийр ду. Хаза Ӏуьйран дӀавоху, тхойши, садоӀар ду. О, хьаво, шайца йо малатин, кечам бирза, дум беттан, а, бога, мусор тенге. Айо. О, о, ла, ика, ина. Ходо, ахар хо. Кица шампур ма хилла. Ну, да, ладно. Кица шампур ки дасун, да, сиди. Арза. Хар ахар хо, вайц? Воде. Та хо, да, на, остар, я ше. Да, да. Бежан жижиг. Действительно, холодильник хьалхар ма бу. Пакет оцу бина бо, валла. А, давай. Пакет дӀабаккха. А, хӀара дагахь бац. ХӀинца сан дуьне. Помидор ю вай, там. Хьалкийла зон, ца уьш юккъал. Ой, да, я, хӀокхара Ӏамин вуй хьан со, ба, Дела он. Иштта шампураш муха йо хьан? Сери дац, чӀахха да, и жижига долле, малировать деш да а дац. Шен тӀе туьгӀий бурчу хьокхий, ю иштта дӀаюху, и дечкаш иштта кӀелахь ала хуьлу, иштта шен сатта сетте да, мел чӀогӀа дика йоккху. Чисто абаргила аьлла ду? Ду. Дум бац, иштта мал хила. Шен чекх са а гуш, яра бана ма, чӀогӀа цара марза йикъ суна, дум баа. Помидораш. Кхузахь ийцари вай помидораш? Ийцар шуьйтахь. Юха мартан да ийцари вай. А, иш, бакъдерг дийча, иша оцу йоӀо шен телхаш ю, ша луш ю сагӀина хьаэцийша, хьаийцар. Ма ма ца езар. Суна аш эццам яцар. Валла, гӀийнаг вогӀур вара хьуна аьлча, хӀа, всё равно дӀайолуш ю уьш, телхаш ю шен. Иза шуьйта базарахь хилла ду шуна. Иштта коммерчный бу шуьйта бу. Лама нахсан герга бу, чӀагӀо. Нохчке. Да. Ешира хьайоьцу. И дум ду, батта бо, чун до цаьа, дой? Съёмки. Ма хаза да аьлла ду вара, ма хаза ша дош ду вара, да? Готовимся к обеду. Будем делать чеченский бульон. Потом шашлыки. Эта тропинка ведёт вниз к маленькой речушке, которая впадает в горную реку Шара-Ургу. Здесь также есть родники. Сейчас вам покажу. Место очень интересное, красивое. Такая прохлада чувствуется. По ущелью такой ветер холодный. Вот. Нам положится. На родников. Сейчас увидите, очень красивое место. Секунду. Вот. Это как каменные утёсы Шара-Ургинского ущелья. Пожалуйста, полюбуйтесь на эту красоту. Поднимемся наверх, посмотрим, что там. Субханаллах. Полюбуйтесь на это. Представьте, какие громадины. Так, возвращаемся к нашей стоянке. Будем подниматься обратно по тропинке. Друзья, это кизил. Правда, он ещё не поспел, хотя в предгорной части нашей республики он уже поспел.